sebab ku tak dapat jalan sendiri. Ku tak dapat jalan sendiri. Tuhan, tolonglah daku, biarlah sinarmu menerangiku, sebab ku tak dapat jalan sendiri. Sebab ku tak dapat jalan sendiri. Tuhan, tolonglah daku, biarlah sinarmu menerangiku, sebab ku tak dapat jalan sendiri. Sebab ku tak dapat jalan sendiri. Sebab ku tak dapat jalan sendiri. Mauliate mahdi hamua manami dohotina nami disude pabena muna tu yana kota tuhatama nama baloconi tuhamuna atong horas mahita salhut. Shalom cita amanami dot inanami suang songonena pun 10 ada orang so masuk do pahita tu tata ibadah cumolo mahita martangyang nahohom dimulai. Amin. Mari dehita. Sa
marhiti-hiti guarni dewata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar itu di parbadia, natu mo palangit dohot tanoon, amin. Para denggan bahasa do Jehovah, tahu para tano batuan di hari hagugutan, jala ditada doakan namar haposan tu ibana, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangnya kita, Ali Tuhan debata parguguna sohatu dusan, silehon apul-apul tu akan amarsa keroha. Hodo silehon gugu tu akan nagali, asi maroham tatap ma akan amarsa keroha dot akan nahona pangucunan. Saya tatap ma hui nasida, calapalua nasida sian hagugutani, asa patar di ida nasida, hodo pangurupi haporusan dohot pangaramoti di hagugutan, marahite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Mare dehita. Patik ni dewata di mingguta sadarion ima sada Petrus 5 ayat itu tapayuti hutma tinggakon hamumana sana hinol sohon niro hamuna tu ibana aidi sarihon do hamu rap mangido gugo mahita siantu hata Ali Tuhan dewata saya pargugui mahami mangulahon naho paratu patikni amin. Maredehita.
pauduk jala tapaserep marohata diadupan ni debata tadopotima dosata martangi yang mahita ali Tuhan debata nabadia jala nabonar para si roha jala partaluk ni roha jala nabasar doho sai mar pangulahi marohami dahami dibaheni saya se sama sudi dosa nami idang adong nahu pangasaon hami dukon ni asini roham hati goran nabi natupan anak mudo nahu pangasaon hami tujulung dibaheni pasonang jala apuli hami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami baga-bagani debata taringot tu hasesani dosata adong do dihita situa ni malim nasongoni nahudul di siamun ni habangsa ni hato ngamun di banua gijang dibaheni tarbaheni bana do pangu luhon rodi ujungna akan asad dok rotu ibana marhite ibana namangulu do ibana toktong asa di tangyakon nasida hasangapon mari dewata narigijang amin. Maret dehita epistel di minggu tasararion ema sian 2 Korintus 12 mamuk kasian ayat pitu 1 10 mar sorin mahita majahasa jala asa unang hu hagicakon aka pangukapon na sumurung natu ahu hona basir-basir doahu di sibuku ima suruan ni sibolis mamukpuhi ahu asaunang hu patibbo diriku Tuhan do pangido sian Tuhani asa sumuru ti sianau gabe di dokibana matuahu tuk maasini rohaku diho aidi hagaleudo suntibul haguguun asa tagunan mahu papuji-puji diriku di bagasan akka hagalit oku asa songgop tuau haguguun ni Kristus Ibaini
sonang do hilala di bagasan akka hagalion pangalileon asosahan pangalileon do tahagogotan alani Kristus aiju pagaleau isi doa marpogo songon itu sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalana piopsa amen maret dehita tidak kon maha persyatai songon nahina tidak kon idong atas haporsyaon di sadok poratibion rap mahita madok ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargoguna suatu rusan na tumo palangit dohotano ahu porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na susarai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean cantor di parbadia adorang sohabubukan ido tuhata natumaon na bernit di pangkuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau binar silang natuat tuban watoru dung ditanum namulak pangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lauhudul tu siamon nirebata Jehovah amanai pargogona soha turusani kisi maibana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak namangulu dohot namate ahu porsea ritodi parabadia cala adok sada huria nabadia huria hatopan nihalak Kristen akan nabadia do diasani dosa do tihatai namandok mulak mangolu sogot daging ni halak naumate dohot dihangoluan nasora suda amin tapi gima korosian ama Jeriko
Tapi gima tikting dohot buah-buah. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhukna. Tapayuti hutma titing namar ragam di Mingguta tanggal 10 Oktober 2022. Naparjolo guarne Minggu. Guarne Mingguta sadarion Minggu pasapulualuhon dung Trinitatis. Lapatanna hasitulu sadaon ni debata. Topik Minggu. Disarihon debatado ganup namarukil. Napaduahon kelompok KOR tu Minggu tanggal 23 Oktober 2022 jam 7.30 ina Deborah, ina Hanna ama Jericho. Pukul 10 ina Kamis ama Huria NHKBP. Pukul 15 ina Esther ama Salom remaja. Pertanyaan sektor hari Selasa tanggal 10 Oktober. Sektor Nasaret nama jabui sude ruas nadong di sektor Nasaret. Di sektor Judea keluarga Nyonya Manik boru menulang. Di sektor Roma keluarga Calo Situa ISM Siagian boru tabunan. Sektor Efesus op Korintus op. Sektor kanan keluarga J butar-butar boru 5 juta. Di hari Rabu tanggal 10 Oktober di sektor Sion keluarga P Padiangan boru sinaga laos dipatu pada laos pangapulio tu keluarga. Di sektor Betania keluarga M Sianipar boru purba. Di sektor Filipi keluarga El Manulang boru Sibolon Nahenan. Sektor Galatia di keluarga UR Siagian boru Sibolon. Di sektor Klose keluarga J Simangusong boru Silitonga. Di sektor Bethlehem op Buima Tabereng Jalatajaha alamat pertanyaan nadong warta dihita. Napaupaton kegiatan pesta gotilon dohot tahun kesehatian sian sektor dohot kategorial. Kegiatan pesta gotilon dohot tahun kesehatian di hari Minggu tanggal 27 Oktober 2022 naneng ro ima sektor Batania di kebaktian pukul 7.30 dohot punguan inahanna di kebaktian pukul 10. Napalimahon papungu pilihan amplop diakoni sosial di Minggu sadario tanggal 10 Oktober. Papungu pilihan amplop diakoni sosial dohita tapasahat ma di bagasan las niroha ditiki papungu pilihan napadua napaonopon titing merbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu pardongan sari peoma sahat perlindungan tapu bolon anak ni hala amatta takas tapu bolon nahinan tubuh ni hala inata Rusmei na 70 alamat Jalan Kemang RT 3 RW 10 nomor 21 Tapos Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis sektor Epusus dohot Orana Pipi hot miani Sidauruk boro ni hala amatta maridin Sidauruk nahinan tubuh ni hala inatta minar boru dabuke alamat Jalan Kelapa Hibrida Utara Pitu Blok GCS nomor 30 sektor 6 Gading Serpong Kecamatan Kelapa II Kabupaten Tangerang Banten. Huria HKBP Tanah Jawa Resort Tanah Jawa terpasu-pasu di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis hari Sabtu tanggal 22 Oktober masuk pukul 9.30 WIB. Napapituhon ibadah pesta puncak tahun kesehatian dan syukuran ulang tahun ke-10 distrik Deboskap di hari Minggu sadarion saudo di Patupa ibadah puncak pesta tahun kesehatian dohot syukuran ulang tahun ke-10 HKBP distrik
28 Debos Cup, maringanan di Ronatama Graha Convention Hall mulai pukul 9 WIB. Utusan Naborhat sian Huriata Madohotisa ima sian kategorial perempuan nani uluhon ni amata pendeta Emmanuel Pajahitan MTH na pawaluhon pilihan bulanan dohot iuran diakonis sosial mauliate ma di pasahat Huriata tu sudah ruas naung pasahaton pilihan bulanan dohot iuran diakonis sosial sahat bulan Oktober 2022 on tuaka naso pasahaton dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabi na pasiahon mulai di minggu tasadarion nunga pida sian Huriata ima keluarga oloan Jonathan Lubis inata Rosmawati Borugultom dohot sahalak boru nasida pida tuhaga BP Purwakarta na pasapuluhon torop ni ruas nama dohoti per mingguon tanggal sia Oktober 2022 gudang na 827 halak na pasapuluh sadahon ruas nama ulang tahun kelahiran 47 orang ulang tahun pernikahan 4 keluarga padita dohot perhalado HKP Cimanggis Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 10 sampai dengan 16 Oktober 2022 hatani de batapa sikopon las ni rohamuna tersurat di Pesalmen 37 ayat 4 jala halomohon Jehovah jadi lehonon nama tuho pinangidoni roham na pasapuluh hon pilihan bulanan manang tahunan torop na pasahaton pilihan bulanan di bagasan minggon godangna 10 kepala keluarga godangna 2.775.000 rupiah na pasapuluh toluhon pilihan iuran diakonis sosial Huria torop na pasahaton pilihan iuran diakonis sosial Huria di bagasan minggon godangna 10 sada kepala keluarga godangna 1.900.000 rupiah na pasapuluh paton keuangan gereja Huria 10.742.000 rupiah pembangunan 4.705.000 rupiah pusat 1.441.000 rupiah amplop bencana alam 5.405.000 rupiah jumlah 30.310.000 rupiah molo tungadong pilihan nasos tercatat manang salah redaksi aka pilihan asa dihubungi matu perhalado radedo hami padenggaton soni matiting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni Huriata saya di pasu-pasu tuhatta mapiliani bain sangap di goarna amin. Tabigi makor sian amasalum
Maret dihita huhut pasahat pelian. Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli di prasarata di minggu sadarion di enet sian buku Nehemia, biddu 5 ayat sada sahatro di ayat 10 tulu. Takkasma tapayhutihut hujahahon, itong-atongata saluhut na songonon ma hatana disi. Dungi manganggu badar ma situan natoropi, rodi jolma nasida, doppak haanggi nasida halak jahudi. Ay adong dode banama dok, torop dohami, nang anak nami dohot boru nami,
salion nami maeme asamangan hami jala mangulu. Alayang gona deba madok ikon lehonon nami nama hauma nami, porlak anggur nami, dohot bagas nami, bahen si koram, asa tarbahen hami manuhor eme managam haleon. Adong muse deba kana madok, nungahu urang hami hepeng bahen garar ni ruddo tu rajai. Hauma nami dohot porlak anggur nami si koramna. Nuaing pe, ia songoni sibuk ni hahaanggi nami, songoni do sibuk nami. Akka anak nami pe lau songon anak nasida do. Hape ida ma, ikkol lehonon nami nama anak nami dohot boru nami bahen hatoban. Nunga pola mangadop deba sian boru nami, jalamar hagogo od debata tangan nami. Hauma nami pe dohot porlak anggur nami, nunga sahat tu halak na asing. Jadi tarima situ tu maahu, dung hubege anggu hangguk nasida, dohot alu-alu nasidai. Jadi marpikir marohaku di bagasan, laos mangonai hata maau tu halak nasangap, dohot tu akaiduk, nikuma madok nasida. Nunga majalo bunga ni hepeng hamu hape ganup sian haanggina. Jadi hupaluhut masada luhutan nabalga mangalo nasida. Dungini kumamadok nasida. Nunga pola hita manubus haanggita. Halak jahudi akanong tergadis tu halak parbegu hobar tu gugut tabe. Dohot tamu naing manggadis haanggi munai. Laos manggadis tu hita tahe. Jadi sibbe manasida dang haalusasa. Dungini kuma dang denggan pabahenam munai. Daikon marhabiaran tu debatat tahitanian tama marparange. Alani pangisahion ni halak parbegu musutai. Nang ahu, nang hahaanggiku, dohot akan naposokku. Nung hupasali hamu, hupasali hami nasida, perak dohot eme. Ua ita selesehon ma utangon. Ua paulak hamu matu nasida sadarion hauma nasida. Porlak anggur nasida, porlak jetun nasida, dohot bagas nasida. Rodi bunga ni hepeng, eme, anggur dohot miyak, naung tinunggu muna sian nasida. Dunginin na nasida ma, olo mahami paulakon, jaladang betunggon nami sian nasida. Bahenon nami masongon na nidokmi. Dungi hujou maakamalim, laos hupatulon manasida. Asa bahenon na hobartu hatai. Akup ni ihu pas-pas maparadoraan ni bajuku huhut hudok. Say songoni ma pas-pason ni debata ganup jolma naso makajongjokon hataon. Sian jabuna dohot sian artana. Ikon songoni ibana tarpas-pas jala luangan. Dungi sadok luhutani madok. Amin. Jala dipuji nasida Jehovah. Halak situan na toropipe diulahodo hobartu hatai. Ido sahatna. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sada barita mardongapo danong sahalak ama na marhabiaran mida dewata. Sahalak ama na burjumar minggu ringgas tu gareja, ringgas tu partangyangan, ringgas tu parpunguan, jala ringgas mangguruhon hata ni debata. Di sadatiki di hutan amat tahun, roh dan torus, nama bahin banjir hutai. Jadi di nang lem naik aiki, ngasape sahak tu lutut ni jolma batas ni aiki, Roma tim sar diutus pemerintah. Lahomang evakuasi menuru borhat siani sudah akapenghuni di desai asapida tuinganan na tumimpo. Termasuk matu jabuni amata na burju martuhan senakaningane. Dungro tim sar diajak amata ya saborhat. Ale Roma alus ni amata madok dang pola doho tau. Urupan nitu haki don nonau dison ninna amata na martuhano. Dung songoni dang ngolu ibana laoma tim saron ditadik ko ni ba. Hape lam naik aiki ngalam sahat tu atas ni atap ni jabu ni jolma disi naik mamat itu atas ni atap ni jabun.
rodo musai tim sartu sila ho mangalehon pangurupion marhiti perahu karet. Beta mamang ninna par tim sari roa mate madok. Dang pola urupan nito hakidon no naudison ninna iban. Ala soolo amatay tadi kon tim sarima. Borhak mamusina sida mengalului penduduk na asing na mungkin mengalului pertolongan. Dung ditinggal ho namatay terus naik kaiki. So nari ngalonong bejabui majaki may bana tu sada hau saping ni jabunay. Disi may bana manggatung. Roma tim sari majoi bahana beta ma dipaksa iban. Dang adong beon ay lemuga naman no sudi hutaon. Dang selama beho dison ninna tim sar. Dungi Roma tema dok adang pola di sopiau urupan itu haki duan nonau ninna ba. Singkat cerita mati may mana mugap amatay. Dung mati mana mugap didok mak sama di surga. Komplain may mana tu Tuhan. Tuhan neburju martuha doa. Hula hodo hatam. Hula hodo patikmu. Ringgas doa merminggu. Habe mangido pangurupio mau siak kodisi. Lasoro doa mangurupiao. Soni may mana komplain. Kecewa. Alas dang diidai bana rode bata manugui bana di masa banjir. Dungi Roma Tuhani madok hatana labok. Weda amang. Tulu heli auro. Lau mabuako. Ruar sian persoalan me. Tulu heli auro marhite timsar. Lau mabuako asa malua ho sian banjiri. Alay dijua hodo pangurupiok. Akamangin ang sian baritaon tabereng. Ternyata Tuhan bisa memakai siapapun. Orang lain sekalipun. Untuk menolong kita dan menjawab pergumulan kita. Termasuk orang-orang yang kita tidak duga, orang-orang yang kita tidak harapkan, mereka pun bisa dipakai Tuhan untuk menjawab pergumulan kita. Sudehi tao nang hamu akamana minanami, boido dipakai dari bataga be alatna, laho mangalusi pergumulan di halana asing. Songoni manang hita, halana asing maradopok kita dipakai Tuhan halana asing laho mangalusi pergumulata na say tatangyak ko tu Tuhan. Ido na pinataridahon ni si Nehemia diturpukon. Nehemia dipilih Tuhan sebagai alatnya untuk menjawab pergumulan umat Yehuda pada saat itu. Di tengah-tengah ni bangsa Israel khususnya bangsa Juda taboto takas dung ruar nasida sian parhatobanan Babel 70 tahun nasida no terbuang 70 tahun. Dung di masa pemerintahan ni Raja Kores dilehon maijin mulak halaki tu hutana tu Jerusalem. Jadi di sima mulak deba na olo mulak tu Jerusalem laho mamuka ngulu ni nasida. Jala si taono ni nasida hati hai benar-benar pergumulan yang sangat serius ala Jerusalem hancur, tembok Jerusalem pe ngamalengse. Bagas joro pe ngamalengse, tano pe ngagersang, ujungna gabi do na si taono ni nasida, mereka memulai kehidupan dari nol. Orang-orang yang pulang dari pembuangan Babel memulai hidupnya dari nol. Maka pada saat itulah mereka mengalami pengalaman pergumulan yang sangat serius dalam kehidupan mereka. Jala disuruh debatama si Nehemia, gabi alatna, laho mangalusi suku pergumulan keluh kesah ni bangsa Israel hati-hati. Molo tabereng diturpuhi songod dia serius na si taonon ni nasida ditikina roi halaki itu bangsa itu Jerusalem hancur sudi memulai sian nol dimulai nasida do mamuka lahan ditanam anggur ditanam gandum alai dang mencukupi itu kebutuhan go anak ni nasida hape kon godang do eme manang gandum si panganon ni nasida ujungna gabe masa ma hati hai haleon persediaan makanan sangat sedikit masa haleon aka na hona haleonon lahoma memijam hepeng tu aka namora dipijam ma hepeng ni namora lahoma nohor eme asa adong panganon ni nasida saja budohot aka yanakon dipijam do hepeng sian namora lahoma bayar ruddo tu raja atau pajak kepada raja pajak yang sangat tinggi pada saat itu. Titik kina memijam hepeng inasida dibayanakan namorado syarat peminjaman dengan bunga yang sangat tinggi.
benar-benar sangat tinggi yang mencekik kehidupan umat Israel pada saat itu. Nama bain nasida dang tarbain nasida be tolak nama bayar bungani utangna dohot utang. Ujungna boha, ujungna digade homma akatanona tanonyopungna igade homma to akanamor. Dung songoni dung digadehon akatanonaon digadehon artanaon dang adong tong tarbain ni nasida be laho manobus tanonai naung digadehoni. Idok nakaning hulia kami do porla anggur nami hauma nami bahin si koram menjadi barang gadai. Alirang aduk kepek ni nasida manubusi ujungna masuk matu praktik-praktik perbudakan dileo ma anakna paropuan anakna bawa gabe budak ni aka namora. Songoni masih tahu non dinasida hati hai na nialaman ni bangsoi nama bain debata ikon ro mangurupi nasida mangalusi pergumulan ni bangsoi. Jadi Tuhan melalui Nehemia datang untuk menjawab seluruh pergumulan mereka. Dan yang paling menyedihkan, segala pergumulan itu, eksploitasi itu berasal dari teman sebangsa mereka. Siat dongan sabangsa ni nasida do. Halak Yahudi do nam mengeksploitasi halak Yahudi. Halak Yahudi do nam menghisap donganna sabangsoi. Ido bainai do ibana nakaningan. Ai bangso nami dohot hita bangso nasida sarupa donya. Anak nami dohot anak nasida sarupa do. Sibuk nami dohot sibuk nasida sarupa do. Alai nasida do na menindas hami marhite hapoguson dohot haleon nama satu ham. Omma nama bain benar-benar muruk si Nehemia. Muruk debata marhite si Nehemia mengingot pabahenan ni nasida. Maka sangat marahlah Nehemia mendengar berita-berita itu. Nina naking di ayat ono. Kemarahan Nehemia adalah perwujudan kemarahan Allah atas tindakan kejahatan, tindakan ketidakbenaran yang diperbuat oleh orang banyak pada saat itu. Ujungnya dipakai masih Nehemia sahalinai gabe alat ni debata laho mangalusi sude pergumulan ni nasi. Jikalau Tuhan sedemikian bisa memakai Nehemia sebagai alatnya untuk menjawab pergumulan umat itu, maka kita pun bisa Tuhan pakai untuk menjawab pergumulan orang lain yang ada di sekeliling kita. Dan orang lain pun bisa dipakai Tuhan untuk menjawab pergumulan yang sedang kita hadapi ketika kita berteriak minta tolong kepada Tuhan. Adong sada video ilustrasi hea hubereng. Adong madibain di video sada kuali balanga nama cebelga jala bagas. Kuali yang sangat besar dan dalam penuh dengan makanan. Kemudian mengelilingi kuali ini ada banyak orang yang sedang kelaparan yang mencari makanan untuk mereka makan. Tetapi orang-orang yang dekat dengan pinggir kuali ini kelihatan kelaparan walau di depannya ada makanan banyak. Persoalannya terletak pada ketika saat itu orang itu diberikan masing-masing sedok nagajang. Jadi sudi jolmai di leo sedok nagajang, nebui manyedok tu bagasan balangai si panganoni, alai ditiki di sedok halaki diangkat, lau mabait tu pamanganna ngasabur ala ni gajang ni sedokon. Songoni masudi na di sakaliling ni balangai. Tidak ada yang bisa lagi mengambil makanan. Ketika dia pakai sendok itu mengambil makanan, berusaha memasukkan ke mulutnya, makanan sudah tumpah karena panjangnya sendok itu. Hingga suatu saat, ada salah seorang yang mulai pingsan dan terjatuh. Secara spontan, ada orang dari sisi yang lain menyendok makanan itu dan dia mengarahkan makanan itu ke mulut yang jatuh itu. Dia arahkan ternyata bisa. Akhirnya dia makan dan dia punya tenaga. Yang lain jadi berpikir, oh begini caranya. Akhirnya masing-masing menyendok, tapi yang disendok itu diberikan ke mulut yang lain di seberang sana. Demikian dari seberang sana menyendok makanan itu dari kuali dan mengarahkannya ke mulut yang di seberang ini. Akhirnya semua mereka bisa makan, kenyang dan kuat. Itu bukti bahwa kita bisa dipakai Allah untuk menjawab pergumulan orang lain pun bisa dipakai Allah untuk menjawab pergumulan kita. Hanya na sian turpuhon rikot adong dihita tuluhal na berikuton supaya kita bisa
melakukan mewujud nyatakan itu, kita harus memiliki 3 hal berikut ini. Yang pertama, berempatilah. Adong empati. Mulu mada busaha lak jol matangis, dungi roha niku asi roha ate. Itu namanya simpati. Ale mula dong mada busaha lak tangis, hudapot to nibana, hubigi pergumulanna, huangkat hutugu ibana sa jongjong, itu empati. Jadi empati lebih mendalam dari simpati. Bukan hanya mengatakan kasihan ya, asiro haate, itu hanya simpati. Empati, dia bisa mendekat kepada orang yang sedang menderita itu, mendengarnya dan mengangkat dia. Nehemia, seorang yang mau bersedia mendengar keluhan jemaat dan umat pada saat itu. Dia mau mendengar keluhan rakyat pada saat itu. Kita tahu posisi Nehemia sebelum sebagai bupati di Judea, dia itu adalah juru minuman Raja Artasasta. Dan sebagai juru minuman, dia juru minuman kesukaan raja. Pernah satu kali raja melihat Nehemia dalam keadaan murung. Maka raja bertanya, nama huho Nehemia, buasa songoni bo himpuang lungunna, nah hurang do dihosi panganon. Raja itu tahu kalau apapun yang Nehemia minta pasti akan dia kabulkan, asal Nehemia senang. Dungi Nehemia madok, lungur rohaku, mernida akadong aku sabangso na menderita nuaing di Jerusalem. Mereka berjuang dari nol, membangun tembok Yerusalem, membangun bait suci, dan mereka sekarang menderita karena makanan tidak ada, mereka miskin, kelaparan, dan harta mereka sudah mulai tidak jelas lagi. Mendengar itu Raja Artasasta akhirnya menulis surat. Dia mengutus Nehemia menjadi bupati di Judea. Ketika dia menjadi bupati itulah dia sibuk mau membangun tembok Yerusalem, tapi dia lihat kenapa jadi sepertinya melemah kekuatan bangsa ini. Dia mendekati mereka dan di sanalah dia tahu mendengar keluh kesah umat itu. Di sima ibana olo rade manangihon sude parsorion ningolu, pergumulan ningolu ni rakyat hati hai. Di sima di boto ibana odo habe naniai ni bangsokot. Maka sikap empati harus berawal dari kesediaan mendengar. Kita harus mulai dengan cara mau mendengar. Ada orang dengan keluh kesahnya, kita mau mendengar. Supaya apa? Supaya kita tahu bertindak. Nehemia bersedia mendengar keluh kesah, kemudian sikap kedua adalah dia berani bertindak. Itor di paluhut ibana do, pemimpin, penguasa, dungi itor di pasahat ibana hatang. Dia mengambil tindakan yang berani. Dan setelah itu dia mengambil resolusi yang konkret. Nah dimulai ibana siad dirina. Di boto ibana do persoalan di bangsoi ima gok utang nasida, mabayar bunga dang tolap gogona, nunga digadehon nang akartani nasida, tanona dohot yanakonna, ujungna Roma si Nehemia membuat resolusi konkret asa dilunas sesudah utang-utang nahya mamijam tu nasida. Itu dimulai dari dirinya sendiri. Dia berkata, "Au dohot anakku, dohot naposokku, manang ise nahya mangrutang tuhami, naso jadi be tunggon nami. Tasale sehoma saluhut nai. Seluruh bunga harus dihanguskan." Ninna si Nehemia. Ini tindakan empati. Bersedia mendengar, mengambil tindakan dengan berani, dan mengambil resolusi konkret yang dimulai dari diri sendiri. Jadi lakolan hata di mana, alanga dimulai ibana, siad dirina sadir. Berempatilah, mau mendengarkan, mau mengambil tindakan dengan berani, dan mengambil resolusi konkret yang dimulai dari diri sendiri. Nabaduahon, unang pakai pasu-pasu nasihat debata, gabe pusa-pusa tuh halak na asing. Unang pakai pasu-pasu na tuhoi mamusa halak na asing. Jangan pakai berkat yang kau terima dari Tuhan untuk menindas orang lain. Umat Yahudi yang kaya pada saat itu, umat-umat Yahudi yang kaya, mereka nggak peduli itu sebangsanya.
mereka menindas umat itu dengan memberikan bunga yang sangat tinggi. Mereka tahu bangsa itu nggak akan sanggup membayar bunga dengan sedemikian tinggi, tapi itu mereka kerjakan hanya demi memperkaya diri. Diulahon nasida dari asal mamamora nasida, memberikan bunga yang mencekik. Mereka mengeksploitasi orang-orang Yahudi yang lain yang miskin pada saat itu. Lewat sistem pun mereka eksploitasi. Karena orang-orang Yahudi yang miskin berhutang, punya bunga yang tinggi nggak bisa dibayar, mereka menggadaikan tanahnya, menggadaikan rumahnya, menebus rumah dan tanah tidak ada uang mereka, akhirnya menyerahkan anaknya untuk diperbudak. Sekarang anak-anak mereka diperbudak, datang orang-orang Yahudi yang kaya, membuat tarif budak sangat murah. Akhirnya tetap mereka menjadi kaya, sangat kaya, dengan eksploitasi itu. Hati mereka tega mengkomersialisasikan berkat Tuhan hanya untuk kekayaan mereka. Untuk sikap yang demikian, Allah sangat marah. Tarima situ tudo debata marhite si Nehemia maradup pun aka pangalaho si songoni. Aka halak na mamake pasu-pasu mamusa halak na asing didok na kaningan Tuhan sangat marah. Tarima situ tudo. Kata marah yang digunakan dalam ayat 6 itu hati yang disulut api yang membara. Songoni mamuruna. Hati yang disulut api yang membara. Tuhan marah. Tuhan tidak mau kompromi dengan hal yang demikian. Dihamuna amanami inanami si pahingo doot tuhita. Ini adalah peringatan awal bagi kita. Kita tahu belakangan ini sudah banyak ahli-ahli ekonom, termasuk presiden, termasuk menteri keuangan yang menyuarakan bahwa kemungkinan tahun depan Indonesia akan turut kena dampak mengalami resesi ekonomi. Itu karena pandemi 2 tahun yang lalu dan perang yang masih berkelanjutan. Kemungkinan besar kita akan terkena dampak di tahun yang akan datang, resesi ekonomi. Pada resesi ekonomi, pangan akan semakin sedikit, sumber energi juga akan terbatas, maka akan semakin banyak yang miskin, semakin miskin. Sebaliknya, orang kaya akan semakin kaya. Maka ini adalah peringatan awal bagi kita semua umat Tuhan. Jikalau itu terjadi di tahun yang akan datang, ingatlah firman ini. Jangan pakai berkat Tuhan untuk menindas yang lain hanya untuk memperkaya diri sendiri. Karena pada kesempatan situasi yang demikian, besar peluangnya orang kaya akan semakin kaya. Dia beli aset ini, beli aset ini, beli aset ini. Akhirnya dia yang menguasai, orang miskin akan datang meminjam kepada dia. Mereka berikan dengan bunga yang tinggi, maka mereka akan menjadi orang kaya, yang sangat kaya. Bapak ibu saudara-saudara, sekali lagi firman Tuhan ini menjadi peringatan awal bagi kita. Mudah-mudahan tahun depan kita ingat jikalau itu terjadi. Jangan sampai turut serta sebagaimana diperbuat oleh umat pada saat itu. Mereka mengeksploitasi temannya, sebangsanya, lewat berkat-berkat Tuhan yang sudah mereka terima. Bapak ibu, mari mengusahakan kesejahteraan bersama. Bukan hanya untuk kepentingan diri sendiri. Ingok ma di pasu-pasu debata doho asa gabe pasu-pasu. Tuhan memberkatimu supaya engkau menjadi berkat bagi orang lain. Napatuluhon om manaparpudi. Olo paingoton, jala olo di paingot, dungi pai baru diri. Mau menegur, mau ditegur, dan kemudian mengubah diri. Kita harus memiliki sikap ini. Mau menegur orang lain, mau dan siap ditegur, dan mengubah diri. Dung mangamuk si Nehemia. Didok-do di sinakaningan di ayat napapituhoni. Jadi merpikir marohaku di bagasan. Dalam bahasa Indonesia, dia berpikir masak-masak. Jadi kalau kita marah, bolehkah marah Mang Pendeta? Boleh. Tapi marahlah yang benar dan terarah. Jangan asal hantam kalau kau marah. Saya tadaho jauh. Dan boya manahan. Anggua somonido, si woru puas, si woru bakara. Gujuna hantam terus. Tidak sesuai dengan ajaran kekristenan. Boleh marah pendeta? Boleh. Tapi kalau marah harus pakai judul.
Unang mangamuk kamu mangamuk na somartotu, mulakai na mangamuk somartotu ijabu, bingung dulu danaki. Kenapa sih mama ini? Mulai dari keluar dari kamarnya, mangamuk terus marbete-bete. Sobino to hane muruna. Molohlan na mangamuk nang martotu hamu ijabu kainang akamat tope roa matesen perkerejuan atong. Bersiuli bana las roha. Saat iba ni ijabu merungut-ungut tamu mangamuk. Nama huwa do nangin aton narwani di. Mula musi lawi bana tinggal hok kamu. Itinggal hok kamu mangamuk musi hamu. Bereng mana? Satok kidu ijabu sotahan ngalau musi sejebon. Mangamuk musi hamu. Itu marah tanpa judul. Molo mangamuk kamu baik judul nak. Misalnya mangalo sipolan tu bapakna. Adong judul nak. Baru pe mangamuk. Ya. Jadi molo mangamuk. Molo di kalau kuliah mencari judul itu susah. Satu semester bisa habis hanya menentukan judul. Alani molo neng mangamuk kamu lului jo judul nak. Berarti kan onom bulan na ya sama mangamuk kamu kan? Ngelemur be porsi ni mangamuk muna. Alana memikir mana yang judul na wena deh. Neng mangamuk kau ya amat takwin teman. Merpikir jo. Kau jelas judul nak. Molo semar judul unang mangamuk. Jadi mata molo mangamuk ainatai judul ni muruk mun namu jetong. Ya kan? Ditiki suku kamu sama ni sudah be mangamuk kita mangamuk be. Pokoknya marah boleh tapi harus pakai judul. Nehemia marah terima situ tuh ibana ada judulnya. Dan dia berpikir masak-masak untuk mengambil tindakan apa seterusnya. Jangan berhenti hanya di kemarahan selesai. Jangan. Kalau sudah marah tenang dulu ambil solusi. Untuk menyelesaikan masalah yang membuatmu marah. Jangan berhenti hanya di kemarahan. Alai naing do saha tuna mengevaluasi dia do salah ujung naik padenggan. Itu kemarahan yang baik dan sehat. Jadi ibana mangamuk terimas dosi Nehemia dungi dia berpikir masak-masak apa yang akan dia ambil sebagai sikap dan tindakan menghadapi persoalan dan pergumulan itu yang dialami umat pada saat itu. Amanginang sebuah rumah tangga, sebuah keluarga akan menuju kehancuran apabila orang tua sudah mulai absen dalam menegur kesalahan anaknya. Molo ngasip amatai di hasalaan niyana konna boy do tenang satiki alai ingok ma lambat laun akan meledak hancur. Maka marah itu perlu apabila ada yang salah. Molo salah ya nakomi tegur paingot ikon radehi ta paingoton akan salah nah humurang. Molo pe mungkin adong disi konflik saotik alani nata tegur alani ta paingot alai ulaut ta do paingoto. Hudok na kaningan sebuah keluarga akan menuju kehancuran apabila orang tuanya sudah absen menegur anaknya yang salah. Maka menegur sangat perlu. Paingotonon rikotied. Paingo nasida mulai berek kamu ngasala ngadang hobar beto kahasitongan nani ulani nasida dohot nani hatahon di nasida paingot unang dipasip. Dan sejalan dengan itu kita juga harus mau ditegur olo dipaingot. Molo berani hita menegur halak, berani hita paingoton halak, songon si Nehemia na paingoton aka pemimpin aka malim satiki hita pe ikon olo dotong dipaingot. Umat Israel pada saat itu tidak ada yang berani membantah satupun. Ditikidung dipaingot si Nehemia tabereng nakaning diturpuhi dangadong bantahan sian nasida iya so hata olo mahami mangulahon songon nanidokmi. Dang tungguon nami be utang ni nasida, dang tungguon nami be bunga ni utang na, paulakon nami nama eme jabu, hauma, porla anggur, porla jetun nasida naung tergadi kupaulak kami namai. Hanya perubahan itu yang mereka tunjukkan. Mau ditegur dan merubah diri. Sebagai anak di tengah-tengah keluarga, maulah ditegur. Jangan bosan dengan teguran orang tuamu. Jangan benci dan anti dengan teguran orang tuamu. Kalau orang tuamu menegurmu itu untuk kebaikanmu. Jangan langsung membuat benteng pertahanan. Orang tuamu menegurmu, kau buat benteng, nggak akan mempengaruhi perubahan hidupmu.
Tapi sisihkan dulu benteng itu, terima teguran dengan sehat dan berusaha mengevaluasi diri. Oh, udah salah aku memang. Lupa aku memang peraturan di rumah, nggak boleh lewat jam 10 pulang ke rumah. Harus ada evaluasi. Jangan mengambil sikap menentang. Mama ini, mama bisa keluar, happy-happy di luar. Kami nggak bisa. Jangan menentang dulu, terima saja dulu teguran. Baru mengevaluasi diri sampai kepada perubahan. Umat Tuhan itu yang dikerjakan. Mereka mau ditegur dan mereka mau mengevaluasi diri dan mereka mau merubah. Pada saat itu juga tidak tunggu nanti besok. Iya mak, nanti besok lah itu. Minggu depan lah itu. Nantilah tamat dulu lah sekolah. Berubahan itu saat itu juga ketika mereka ditegur dan mereka mengevaluasi diri. Itor didok nasida ma naolo mahami mangulahon songon nanidokmi. Bapak Ibu, demikianlah cara Tuhan menjawab pergumulan kita juga. Kuatkanlah hatimu sekarang untuk memiliki ketiga sikap yang tadi. Ketahuilah, bisa jadi Tuhan sedang memakaimu untuk menjawab pergumulan suamimu, menjawab pergumulan istrimu, menjawab pergumulan orang tuamu, menjawab pergumulan anakmu, menjawab pergumulan saudara-saudaramu, menjawab pergumulan orang yang ada senantiasa di sampingmu. Terimalah, jangan-jangan Tuhan sedang memakai suamimu, istrimu, orang tuamu, anakmu sebagai alatnya untuk menjawab pergumulanmu. Ingat yang tadi, Tuhan bisa memakai saya untuk menjawab pergumulanmu. Tuhan juga bisa memakai kamu untuk menjawab pergumulanku. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema ali Tuhan. Allah totong do disari hoko ngolunami di sudi parukilan na. Ali Tuhan ajari mahami tutu. Asa huboto hami. Naboy do dipakai hoa kahalak na asing sebagai alatmu. Laho manarihon narikot di hami dia kaparukilon na. Jalalaos naboy do hami dipakai hoa ali Tuhan. Gabe alatmu. Laho manarihon halak na asing dia kaparukilon na doho pergumulan. Atong ajari maham. Asa adong dingulu nami sikap na berempati. Rade hami manangihon. Jala olo hami ale Tuhan patupahon ulaon na denggan. Huhut olo hami mamulai siad diri nami sadir. Jala totong maurupi paingot hamion saluhu na Tuhan. Asa naing masude pasu-pasu nang pinasahakmu tuhami hupake hami mayali Tuhan gabi pasu-pasu tu akahala na humaliakan. Unang luas hami ali Tuhan laho mamakke pasu-pasui menindas halak na asing, mamusa halak na asing, holan lahu tu kepentingan manang hamoraon nami sadir. Jala totong ma pargogoi parbisuhi hami. Asarade hami paingoton halak dia kahahurangan na dohot dihasalaan na. Jala ihutu si rade mahami dipaingot halak dia kahahurangan nami. Jala olo hami paubahod diri. Tuhan tungto dimto di porbadia ma na mangurupi na patauhon hami laho mangalahon dohot mangatusi hatam dingulu nami si ganupare. Di bagasan tikon hod di hok kami masudi ruas ni huriamon siada dana namet met sahatu akan nama tua. Asima roham Tuhan ditatap hodo sudia kaparukilo ni nasida sarihom manasida di sudia kanariko di ngoluna ale Tuhan pasu-pasu akaparena konon ni ruasmon asa gabia kayanak ko siolo yajar siolo ipodai di natorasna jalan natotong ale Tuhan marpangusadean tuho di tonga-tonga ni ngoluna lehon madinasida Tuhan masa depan nadenggan jala totong ale Tuhan satia nasida laho mangulahon akaulahon Bartolomani roham di ngoluna. Pasu-pasu maka ama ina songon natora si tonga-tonga ni ganup rumah tangga. Asa marsahala nasida Tuhan. Laho mangalugah rumah tangga ni nasida. Doho marmudu-muduho nakayanakon nang pinalumehom mutu nasida. Tabay di nasida dami dohot holong ni roha. Pasu-pasu nasida dia kaulaon nasi ganupari ale Tuhan asa margogo nasida mangulahoni di bagasan las ni roha. Ale Tuhan debata pasiko manasa narikot di tonga-tonga ni ngulu ni ruasmon. Akan di bagasan las ni roha di bagasan samingguon alanya kaulaon nadinggan alanya kaparutungan natama alanya kahahipason manang pertambahan ni umur say totong mapaingo ruasmi Tuhan madok mauliati tuho jala pakyo ni nasida mapasu-pasu mi dumenggan to katikin na neng ro
Deka ruas mina berjuang bergumul lepi ale Tuhan alani kaparsorion ningolu alani parrumah tanggaon paranakonon ulaun perkarejoan ekonomi manang pe alani para sahiton nasanggop di pamatang ni nasida asima roham Tuhan rap mahodohot nasida na mangaleho pangurupion deka ruasmi na manarihon nasida di sudia kaparukilon dan yadopan pakai mahami pakai mahalak na asing sudeta hi ale Tuhan gabe alatmu laho mangalusya ka pergumulan ni dongan nami na dihumaliak kami Tuhan di bagasan saminggu on naing ulahonon ni ami madohot ruas mo nakaulaon nami na maragami ramoti mahami saluhu na manang tudia pe hami mangalaka hatamom matotong hingot hami ale Tuhan asa merdala kami di dalan nahinalomohon ni roham atong tangihon matangi yang namion nahusobaho kami holam marhite guar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan si paluahami. Amin. Mari demahita hu tapasahat ma peliata na paduahon dohot amplop diakoni sosial. Tatangnya koma peliata martang yang mahita. Ale de bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehol-lehon na denggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon,
patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang nisi leho-lehom mituhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malo maniroham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasarhon ma damena tutodim. Amen. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhna.